Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Manyan iti lutluton sila, bakit? Natengmanen Ay nawaw. Manay? Ada reklamom? Mapanak man pa iti anda tata perfecto. Anya ti aramida may jay, kat maantayon inton madamdama. Dandanin maluto tinateng asida tayo. Mga anak to inton madamdama. Adalang ti mapangko sa ludsudeng kentata. Mangad ka pa, sakbay amapan ka. Sa anak pa'y mo tamapisi. Nakitam lang anateng ti pamigat tayo pumanaw kan. Sana day ti makagapo, bakit? Numapan ka laang. Ngam agawid ka adagos. Di mo manan ko na makipangan ka iti karuba tayo. Nakababain ti kastang aramid mo. Nagbanglutin luto mabakar. Siyempre karni ti baka day talakay. Nagalaam nga iti karni ti baka. Indagas ti anak ta itay. Di mo nakita, tanaladaw ka mga min anak karieng. Sigurado may bustin na po no kastilang. Tata Perfecto! Nanda kayo dito? Ni Noel, tampukpuk kaw. Anya nga na ti masapul na. Sumra ka lang, Noel! Handa kami dito kusina! Ay nawaw, apay ang pinastrek mo lakay. Di ka nagsao bakit? Ang mga numangag na. Good morning. Hey, ay nawaw. Mangmangan kayo sa tata, nana. Ay, mga lakay iti platong, tamangan tayo pa barok. Nay, kasla na imas ti si dayo Oo na, ang gawaam ti makalay ti platong, tapno agigidang tayo mga anan. Umunatan ang mga nanang. Ni Noel nga Napaniti ayan da tata perfecto nanang. Ay nawaw, nakikaro ba manan? Kasta nga rod nanang. Ay na yan, ang mga no asino la di tamadan ti pakipangpanganan na. Nakita na ngamin anateng ti pamigat tayo nanang. Bagbagaam di asawam silya. Data ti maibabain iti kastangar aramidan na. Abang ano panunutan na iti tattao nga awan ti makan dito balay. Nabsog man yung tao, tata. Solve man na yung pamigat. Ang yaman ng law na yan, libre amakan, tata. Ako na yaman na nakong. Anya nga may nantiyo may mo ibaga. Nay, nalipata ang mga agpayson, tata. Nabsugak lang. Nalipata mo ito, hindi baga ko ma. Kunakit di ano importante, tata. Nagawid ako, tata. Agsubli ato no malagip ko ti ibaga kada kayo, nya. Pimbanaw magaya man day dyan, Noel. Anya nga iti may naimbaga kang ka. Nalipatan na ka nung araw bakit? Kunakun ka. Na, apay bakit? Makipangan ti gagara na. Sama siguro. Ay nawaw. Anya asan, kit numadlaw mag. Rawat kit di ada jataw. Imbis nga ginggam alam ko matikar ni baka asidata. Awanan tayo ni bus na. Agasam nga iti karne nga inkarga na iti plato na itay. Di ba alilatan bakit? Dakas mo lang tagim imot. Among matinti ugali tayo dyan, Noel. Mahilig ang makipangan. Kit kagura pa yan dagiti na duma ka lugaran dayaw. Da nagpuskol launa iti pa nagruprupa na. Sika hindi mo, bakit? Punumay. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, ag sublima na ang makipangan. Pustaan ta. No ag subli day jay Anuel,
Trabahom ti aglutaw, agindaw kan aglaba iti makabulan lakay. Hindi ko manukot bakit. Narigatan. Ang mga numaabakak. Makitam dayta, mabutang kamalaan. Saan ka kadipay amapisin, Noel? Anyat orasan, ngam di mo matkinot ko titinatang apamigat mo kuma. Nakipanganak kita yung danana basya. Iso nabsugak pa Anya? Ay nawa. Isuda mo iti nangiayab iti makan. Bakit? Mangibabain ka talaga? Hindi ko matinakababay ni Jay. Inayaban daw amangan. Inton sumaruno, mangan ka pa'y dito'y balay, sakbay arumwar ka, tapno saan akum kumpurmi abalay, ti pakipang panganam, nakababain. Nagkatungam mo dito. Imbag kumaa, no kabagyam dagiti pakipang panganam, saan mo tadayo akabagyan tayo dagita? Inton kwan, at dapay may bagada. Kumusta ka, Mariwanda? Ayos laang, Maribasya. Naimbagmaan ta nalagip mo tipim masyar dito'y balay. Awan nga men, ti ar-aramida kaya balay, maray. Awan mo ti anak mau, kan ti manugang mau. Ti manugang ko, napaan iti ayan ti kumpari na. Ni Silya, napan nagisursor iti natang. Ay, isumit lagayam Anyat kayat mo asawan, maray. Isumit lagayam, asan ngay may ti manugang mo ijay balay, itang daw. Nasa pangamen ang nagrubwat, maray. Kataging gaita, awan pa'y mat ang nagawid. Awan mo ti babae na ijay ang manugang mo niya, maray. Kung kumpurmi mo ti nabalay, ti pangpanganan na. Day tamot la ti parikot mi, maray. Nagadaw nga artina. Nuwa muna natang ti sinami, agsapaw iti sabali apakipanganan na. Lukas ta, natanggayam ti kabutang na, maray. Di na kaya tinatang, gamno karne, ay na, nagrawat, maray. Inibos na nga ron ti karnit baka asidamay, idi may ijabalay may maray. Ay, mangibabay na dya tao. Paspasinsyaan nyo ti manugang kumaray. Pasagidan nyo man numaminsan. Warang agbain. Awan ngamin ti denggan na asaukat. Imbay ni Maribasya dito'y balay itay anak ko. Oy, anya ti may na imbaga nanang. Ay kat nagsaritaan may ti asawam. Ada ka di man ang kalukwan nga inaramid ni Noel, nanang? Ti ugali na, mahilig makipangan iti balay ti sabali a tao. Indiretso kini Maribasya arawat ti karne ti asawam. Di mawat kayo kumaiti pamakawan, nanang. Wan, kamarik na kasabali lat tirik na ti kumarik. Kasla ipilpilit na laang ti umisam. Inibus ka no gamin nilakay mo ti karne ti baka asidada. Anya? Saan lang anak kipangan? Inibus na pa'y ti si dati ka aruba? Uston Noel. Ay nawa. Hustundan niya bakit? No anya ti si dati to'y balay, iso ti anusam. Ne. Atan sa manan ti basol ko. Awan babain mo. Inibus mo ka no ti si dada na ba siya idinakipangan kay balay da? Saan mo't bakit? Di ka naglibak. Taiso ti indano na kaninanang. Amo, kamawatan nak ni nanang, bakit? Ay pangaasim man. Balbaliwam ti kasta nga aramid mo lakay. Ay na, at least siya, makipangpanganak lang. Sa anak nga agtaktakaw, bakit? Anya ti mas nakababay na aya. Ti makipangan, muno tagtakaw. Di man? Pada nakababain dagita. Ulitak manan Saan mo akabagyan dagijay? Iso nga agbain ka mat Uray na anos dakin ka, no subsobra mat ti kinapuskol ti rupam. Awan lat amukon, mauma damat Ay, imayak tanadamag ko ti naramid nila kay ko na siya. Numabalin ko makit, di yun ayaban amangan. Kumaa! Gamno da duma, ni tatang perfecto ti mangiyayab iti makan kan kuana. Isupay kit din ti saan may pagkindawatan numaminsan. Pangaasiyo, tatulungan dak amang disiplina iti asawak nana.
Namin anon adaras a binagmagak ngam awan mat dengdenggen na asao. Nasaysaya at siguro na diretsuan niyo laangan. Ay, ikwa. Ay, dakas ka na ti agimaw ko na di tatang perfecto. Mabainak iti kasta nga ramid ti asawak nana. No daduma, abusado matan. No masapul nga imutan niyo tapno agnakam. Aramiden niyo nana. Adya! Tapno agbain nana. Narigat no day talatan makipangpangan iti balay ti sabali at tao ti amuna. May ruam tukit di. Isunto ti nakakaasi ken nakababain. No baybayan tayo ti kastang aramiden na nana. Puro na tayo, tinuto mamasina. Ngam saan mga may ni Noel pa kay? Huwag nga Rod. Anyat orasan. Ang mga no binagbagaan ni bakit na? Saan nga umay? Imposible Panagkunakit ada schedule na. Ya, schedule. Sabado nga imay dito'y balay idi na palabas alawas. Ang mga no may tumanan inton Miyerkules. Kasano lang no panunutan na nga imot ta? Ni bakit na mismo ti mangibaga nga imutan ta numabalin laeng. Sana ko mga agreklamaw nga no kadayonan naman. Ay, agreklamo akmatan na. No maibus di bagas tangay. Pangalan tamanan iti may gatang. Kurang langan ka maturo ka dayjay Noel dito'y balay. Sa bagay Gusto, tinaybagang bakit. San adakas ti makipangan. Ngamno ka na yunan na. Tayita ti dakas. Mawatan na mo siguro na. Sa di naman ang tiyayan dayjay Noel nanang. Nakitak mat arimwar itay. Ti kunana kat imbaon mo kanaw ag gumatang. Ay nawaw, saan ko nga imbaon nanang? Ay oo na yan. Ang mga iti ayan manan ti kaaruba ti pagdiretsuan na. Ay talaga day di atao, mangibabain. Kasanita yung tuman nanang. Da kayo man ti mang bagbagakan kwa na. Ang mga no da kayo man ti denggan na. Ay mabuto nga. Ang mga no panunutan na, asig siguro aktugangan na. Saan mat siguro nanang? Panangisakit mat kan kwa na ti bagbagata. Tapno saan ko ama ibabain? Ay nawaw. Nasapati pandangan ta abakay. Agawam kit di timangan. Ta sigurado nga umay mananday dya Noel dito'y balayin ton madamdama. No umay. Itid mo ti ulo ti bangos. Saan ka day nagsaritan tanti may papan iti day ta abanag? Awan agruam day jay lakay. Ti asawa na mismo tinangibaga kanyak at tulungan tayo amang disiplina iti asawa na. Nana. Awang bagaya mo ti bangos iti kardiraw. Wan, sagay sa talaan ti inruar ko. Tida duma, inref ko tapno ada pangaldawan ta. Okay. Siya kung ti makisarita kini Noel no may manan. Tapno amok ti bagbagak. Tana. Adak ba day? Ay nawaw, talaing da ito yata aw. Talaga nga irana na ti umay no amo na amangan kami. Ayos Tunggal umayak madanunak amang mangan kayo. Ay uwan, magala ka iti plataw no kaya't mau tamangan tayaw. Ay nawaw, puro akang kong matinabate. Ay wan, sinigang akang kong ti sidabi ita. Nagapang nga nagita sida, nana. Ay kwa, ada ti bangus itay, ngam sagay sa kamila ang kanitatam. Kasta ka de? Ayan ngay, makan ka kanipay. Sana kaya mo na mabisin, nana. Kasano saan ka mabisin ka? Nangala ka mo iti plato. Nalipat nga rod, tata. Nanganak gayam. Sakbay nga imayak dito. Anya! Bakit? Kusilap ka ba? Kusilap ita? Ay nawaw, kasano ko ma? Kat saan mat amaala iti kusilap day jay Noel? Kitaam, kila at payapimanaw. Husto
tinako na ti katugangan na. Di na kaya't tinatang asida. Napabailan samot. Sapay la kumaa. Parang isardeng na ti kasjay nga aramin na. Sa anak nga imot kunak manain. Ngamno siyak ti maabusaw ay agreklamo akmet Uray asino met Saka hindi mo bakit? Naanos ta pailaeng Tanasaya tiwagas nga aramiden ta. Tapno madisiplina jay tao lakay. Saan ta mga imbabain iti kastaunay? Saan ta mga nga imarmarites? Imot-motan dagita bakit yun lakay? Ay nawaw, gunggunam Asino nga mintinang ibaga amapan ka ijay? Di ka mabain alakay ken bakit timang pakpakan ken ka? Kusilap pa ako silap dahil taana na ba siya itay? Baliwam nga minti kasta nga ugalim. Tadamot makan dito'y balay. Di ka nga minagsapul iti awan Noan niya ti adda, isu ti anusam. Ta saan ka mat anayan abak nang. Uray lang na ibabay nakitisangwanan da nga gasawa. Pag nakmamday ta Agyaman ka kit di tauray kas kasano kat adamot makan dito'y balay. Diyak nga ruket tinatayang asida tayo. Iso nga ibirbirok ko. Aggagat ka nga min tapno adda may gatang iti karne. Sa dinaw, ti papadaman ako. Mag-extra ka ba, nana? Ijay. Medyo yan na pari, Benny. Itaban pa yan na panunot mo. Napnood dati may gatang ko itinaimas amasida, nana. Oray isang kilo lang nga karnino iso. Naimbaglaan nga may sagpaw itinatang nga sidaan tayo. Kasta ibirok mo. Aggagat ka, tapno magatang mo ti kayat mo akanan. Saan aday tamang namnama ka, iti pagrigrigatan ti kaaruba ti paglaingam. Bakit? Agluto ka man iti sinigang akarni ti baboy. Sagbawam iti natay. Nangalam iti karni ti baboy, Noel. Ginatang ko dito, Teresena. Ay nawaw, inutang mun samat. Uy, sana. Inggatang ko, titangdan ko kini Bari Bene. Nag-extra kami ni tayo. Siguradom lang Uwan ka ti. Uray mapangag salud-salud dito, Teresena. Mapanak na talaga, inton madamdama. Okay lang nga niya. Awan, di rumbo nga pagdanagak tapod numot ibagbagak bakit. No kasta ko maakanayon, dinagsaya at lakay. Nasaysaya at ti kasta, ngam ti makipangpangan ka iti balay ti sabali at tao. Ay nawaw! Di ka mang namnama iti nagrigatan ti padam a tao. Aggagat kakit di, iti kasta kat magatang mumet dagiti kayat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.